Poltak Mata ni Bulan. Mulai on nama amangboru pangkataion, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Emma tutu. Asa binsar ma antong mata ni ari sian habinsaran, poltak ma mata ni bulan sian hasundutan. Asa barisbaris ni gaja ma antong di rura Pangalongan. Ia dung marsuru antong raja i rade i sioloan. Molo nioloan lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Alai molo so nioloan lam ma di angka sipingkiran. Jadi on pe di hamu raja ni boru nami, asa tangkas tutu hami mangkatai dohot raja ni hulahula i marga Situmorang. Pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan on. Mauliate ma tutu di Tuhanta, tarlumobi ma di amangboru nami, na dipasahat hamu pinggan na hot di hundulanna, pinggan panungkunan, di atasna amangboru dibaen hamu parbue pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Emma. Pir ma tondimu amangboru nami saluhutna, luluju ma nang pangomoan. Emma tutu tulang. Di atasna muse amangboru i, pasahat hamu do dison demban tiar, demban rata, asa rata ma tongtong tu joloan on angka pansarian di hamu amangboru nami saluhutna Pardede, nang songon i ma tutu di angka pansamotan tu joloan ni ari on amangboru. Emma tutu. Songon i di atasna dibaen hamu muse ringgit sitio soara, ringgit na patupa ni pamarentanta, sipalas roha ni inanta raja, songon i nang amanta soripada. Songon i muse di ginjangna dibaen hamu tanggotanggo bolon. Tanggotanggo, sai anggiat ma tutu amangboru di ari sadari on, di na tamulai na sogotan sibuhabuhai di bagas nami di Samosir na sogotan amangboru, nunga dipasahat hamu tutu somba ni uhumna, nuaeng pasahat hamu tanggotanggo na bolon. Sai anggiat ma lam tanggo ma tutu partuturanta tu joloan on, songon i ma sidohonon nami. Emma tutu tulang. Jadi amangboru, asa mangido tingki ma jo hami satongkin hupasahat jo pinggan panungkunan on tu hami. Gabe tulang. Jadi on ma di haha nami, pasahat hami ma tu haha, bagihon hamu abang on. Jadi on ma di hamu boru nami, bere nang boru nami, bagihon hamu ma on. Ai tu dia nangkin protokol i. Boi ma annon dipasahat tulang i muse. I do. Tu son hamu amang, unang tor lae, son dope protokol. Ibaen na lambok i ari sipata asa satongkin olo iba tu kamar mandi. Oke. Jadi didok na tuatua, di durong porapora inna dapotan sibahut. Molo tung adong songon angka pansarian na lean ni pamoruon niba, denggan ma pamasukhon tu gajut. Emma tutu tulang. I do, asa tamba las ni roha ni angka raja. Gabe amangboru. Asa pangururan ma hatubuan ni hau silosi. Nunga dipasahat amangborungku tu hami pinggan panungkunan, paulakhon nami ma antong pinggan pangalusi. Pasahat antong 100.000. Ah, dua, dua lagi ya. Mama dua ya. Dua, dua. 100.000. Dua, dua, nggak? Jadi, amangboru, pasahat hami ma pinggan pangalusi. Jadi, mauliate ma di hamu raja di hulahula nami, andorang so dialusi hami saluhutna sungkun sisemuna. Gabe. Asa jolo digabehon hami ma jo i ma pinggan pangalusi on. Didok na tuatua, gondang sabangunan ma inna tong tu gondang ni pargonsi. Nunga dipasahat hami antong nangkin nian pinggan panungkunan. Mulak ma antong muse tu hami na gabe pinggan pangalusi. Emma. Asa las roha nami tutu sada nang di hata nami, di hami raja ni parianakkononmuna Pardede Sonak Malela. Jolo dipasahat hami ma jo tu angka hami na mardongan tubu ate raja nami. Gabe amangboru. Jadi nang di hita saluhutna gompar ni ompunta Raja Sonak Malela. Nangkin nunga dipasahat, tapasahat i ma songon pinggan panungkunan. Mulak ma muse tu hita pinggan pangalusi. Pos roha nami asa sada rohanta di na mangalusi, sada hita songon daion aek. Molo tung pe hupasingkop ma jo on, hupadimpos ma jo on di kantongku. Molo tung pe annon rap ma hita annon, nanget ma hita annon masihusip-husipan ate. Hupaontong ma jo on ate, pos rohamuna, rap ma hita annon mamparsaulihon. Gabe ma jala horas nunga diparsaulihon hami be raja ni hulahula. Dipasahat hami ma muse tu hamu. Gabe tulang. Nunga.